I no come complain something wey dey pain me. Sir, you know say when you dey date woman, dem dey package give you. Once you marry, you dey see the real attitude. Once you marry, once you dey date woman, dem no dey fit release atomic bomb, AKA pollute. If you dey date woman, you go, that time wey you dey date her, if she wan drop things, go, yeah. "Chimaobi, I'm coming." She go go restroom, go download am, come back. If the thing worry am again, "I don't know how my body is doing me, I'm coming." Once you marry them, my wife, when I dey date am, she can package. "I want to use the restroom." Since I marry her, she dey donate the thing freely. We don dey parlour. "Hey, baby." We no dey rest. Oh, you will not be the same until I die. This life, Igbo men get money o. As I dey VGC last December, one Igbo man bring 3.6 million naira buy fireworks, make children come enjoy. Some of una no understand fireworks. Is the elder brother of Banga. Oh God. They buy fireworks, call children for neighborhood. If you see the way children take dey enjoy, "Oh my God, this is the best Christmas ever. I'm gonna spend my next Christmas in Nigeria." With their phone, iPhone X Max. Then they enjoy. For my area, Ikorodu, one small boy. We no know where he see money buy banga one sound. As he light am, one idiot for the next compound, na him wear canvas come match am. Mo máa tẹ̀, kò ní dún, e no go sound. Ó máa dẹ̀bù. Wickedness everywhere. Wicked people. Igbo people get money o. As I see one Igbo man dey go ATM. Oh God. Una don see Igbo people dey waka go ATM machine, wan go withdraw. From their waka, you know say money dey. Hey, I see one Igbo man. If you see waka, as he dey reach, one guy dey come outside. Na him ask am. Igbo people no get time for English. As far as say their account balance dey alright. The Igbo man ask the guy, "My brother, because is the machine dispensing?" The guy say, "No, sir, it's not dispensing." He say, "Don't worry, I can use another bank." He enter him car, he go. Yoruba people. E no reach 30 seconds now, see one old woman wan come use that same machine. As the mama dey waka reach the machine, one guy dey come outside. Yoruba woman na him ask am, "Ama mi, dama mi no, say machine yẹn sanwó." The boy say, "No, ma, it's not dispensing." The woman, the Yoruba no dey believe. Irọ́ ni, gbà mí machine yẹn mọ́ hang. Na network dey worry am, kúrò ńbẹ̀. I go use am, e go pay, ṣá máa wò mí ràn, e go pay. The woman comot her card, shook inside, type her pin. As he wan press the last one, na him notice say somebody look am from back. Yoruba people, very suspicious. The woman turn. Olórí burúkú olè. Padà sẹ́yìn. He wan thief my pin, olè. Olórí burúkú. Before we know, the mama lose one side of her wrapper, use am block the machine. Come turn back, face the guy. Ó yá, wá máa wò, come dey look it, olòṣì. Before we know, mama press enter. As he press enter, the ATM swallow the card. Na there problem start. Wọ́n máa ti gbé mi ké. Wetin I go sup o? Yoruba can put blame on anything. Tí mo ti fi ẹ̀gbọ́n òsì yìí, tí mo ti mú kí nǹkan burúkú yóò ṣẹlẹ̀ o. I no swallow the kind you. Instead of the woman to go, she stand near the machine. From nowhere, another Igbo boy wan come use that machine. As the Igbo boy reach, see the woman, na him ask am, "Madam, sorry, is the machine dispensing?" The woman reply, "Ìwọ náà lọ lò ó, go use it." The Igbo boy go. You know say that guy no even near there. He comot him card, shook inside. Hey, wait, don't embarrass me. Comot him card, shook inside. Na him type him pin. Press correct. As he press enter, the ATM swallow the Igbo boy card. Na the Igbo boy provoke, look the woman. "Madam, which kind of rubbish be this now? But you told me say this machine is dispensing." The woman reply, Sọ ti gbé káàdì ẹ̀yìn. E don swallow your card, ó swallow tèmi náà. Ìwọ náà wá dúró, another person dey come.